Sa in, meisa kan ngah hrih lo i a chim tein ka run ṭong mai kei. Siseh. Ka lungawi, tivek caan ṭha ka ngah i Pathian in nan thinlung sungah hna a ṭuan i tivek i nan hnen tel thei ding i caan ṭha ka ngah ka lungawi. Tuizan lawng i a thei aw tla kan um pangah kei hi tling lo tlak lo te ka si nain Pathian in CBANA pawl in project manager dingin Kalemyo ah an retmi ka si i ka hminpi hi Runhnem Zing si i ka fanu kha Salomi si ruangah Salomi nu tinte ka retnak si tite kha hmaisa run sim ta ka duh. I tuizan ah Sema Julie thawn tla kan biak awk i anih kha teenage pawl mizan ka feh ding tiah kan dungah in rak sim dah i ka council te kha Christian innsang le fanau kilkhawinak tinten ka ret i cumi te kha tuyan caan ah ka rak timtuahmi te si ti kha run sim hmaisat ka duh. I a hmaisa ah nauhak timi ziangvek an si timi te kha run sim hmaisat ka duh. I nauhak kilkhawinak thu kan zir ding ve ten i tampi in nauhak timi hi ziangvek kha si timi khi kan fiang awk tuk lem lo. Aw. Malten meisa ra ka vun ong ta ve. I cumi ah nauhak timi hi ziangvek an si timi kha hmaisa bik ah tawk tein run tarlang ka duh. I a pakhatnak ah nauhak si ve tein mahte cawm aw thei lo. Amahte cawm aw thei lo timi kha kan thinlung ah kan theih hmaisat dingah. I cucu cawmtu a um a ṭul i ngaihsaktu a um a ṭul timi kha. Ca pahnihnak ah mahte todel aw lo. I naute a suak ve tein kan zoh silen cu a zun ek ihsin thokin nu in maw, pa in maw, pi in maw, pu in maw, tawlrel ṭul kha si. Cule a pathumnak ah khuaruahnak pitling hrih lo. I himi te hi nauhak kan timi i kan fengnak ding i ka duhmi si. I khuaruahnak pitling hrih lo. Tampi cu i yang mizan ka lo sim zo si, nauhak kum 7 kum 8 tla kha. Mizan ka lo sim zo si, himi cu a caan kel si, nangmah ten thei hen kan ti ṭheu. I cumi an theih siseh le cu nauhak an si lo ding. An ruahnak pitling hrih lo. Cun a hleice in kan nauhak lai ah ka thinlung ah himi khuaruahnak pitling hrih lo timi ah i khua ah puai a rak um, khawm ding a um. Kan nu le kan pa in khawm a ṭha sawn, khawm au in ti. Kan thinlung i a duhmi le puai feh si. I puai kan va fehmi maw, kan khawm aw kha kan hrangah a ṭha deuh ti kha kan hna cun kan thei nain kan thinlung ngaingai in a pitlin hrih lo ruangah khawm va feh i kan to le kan me tio tio i kan mithmai a sia. I cu vekte kha khuaruahnak pitling hrih lo. Cu thlu in thuṭhennak dik tuah thei hrih lo. Thu a ṭhen thei lo. Thu a ṭhen thei. Kei hi lamah ka feh duh, hi lamah ka feh duh. Amah ten thuṭhennak a tuah thei nain a ṭhenmi thuṭhennak kha a dik ṭheu lo. A hrang i a tuahmi. Ṭhimnak ah mizan ah Sema Julie in a lo zirh cia dingah ka ṭuat. Teenage pawl tla ka tuah le ka awm in ko si. Ṭhimnak ah inn lam i pa len to si le cu me bio bio va tlan mei. Himi hi ka pa hin ka nu in in duhsak ruangah in sim maw si timi kha um lo. Hinah i vik ti a ra suakmi i an thuṭhenmi kha lattalaw i an thinhengnak hrikthlaknak lawng a rak si ṭheu a ti. Curuangah tuizan ah hi pali te hi kan nauhak kan ti kan tam hmanmi hi mahte cawm aw thei lo, mahte todel aw lo, khuaruahnak pitling lo, thuṭhennak dik tuah thei hrih lo pawl kha nauhak tiah kan retmi si tite kha hmaisa run sim ka duh. A pahnihnak ah, tawkah, cui nauhak timi cu kum bikhiah in kan zoh a si le. I Kawlram in cu, Kawlram base malte ka ṭong phah ding, ka cuancinnak hmun si ruangah. I Kawlram in kan zoh si le cu, suak pek ihsin 16 tiang kha nauhak ti an ret. I suak pek ihsin 16 tiang kha nauhak tiah an ret i, 16 ihsin 18 a si le Kawl ṭong in kan sang si le cu lunge tiah an ret. I cui lunge tiah an retmi khalam zawng si le cu 16 tang kha nauhak an ti nain UNOP cun suak pek ihsin 18 tiang kha nauhak tiah a ret. I cu ruangah khalam zawng in kan ti a si le, Kawlram dinhmun in 16 tiang a ret ko nain, neingan ṭaka i a tathmatmi kum 18 tiang kha pitling hrih lo. Mahte to de lo lo, mahte cawm a thei lo. Thuṭhennak an vun tuah ve thei nain an thuṭhennak kha caan tampi ah a dik ṭheu lo mi kha si. I cumi ah kan ram boruak in kan zoh a si le malte hi tawk ah, Kawlram i rak tlangleng cia tampi kan um ruangah kan ram boruak in kan zoh a si le phun 16, kum 16 an kim le cu phun 10 an ong. Nu le pa in an run nor ciamco, an run nor ciamco takah kum 4 in tla i mu cu kan rak din thok 2001 kum ah nu le pa in ziang in ra cah ti si le, siamah, kum 3 ihsin kum 4 tiang nan hnenah mu cu kan rak ret ding. Ziang ruangah ti le kum 4 a kim ihsin kum 5 karlak ah phun hrek a vung kai ding i, cutiin tuan deuh i phun hra ong i tuan deuh i buaih ngah thei dingin ti kha request in ra tuah ṭheu. Cutikah kum 3 an kim in mu cu an rak ret i, kum 4 an kim len cu ca nan va zirh lo ve. Ca zirh thlang a hen uh timi kha nu saw ringring, nu saw ringring. Cucu khuitawk khalah kan buai ringring mi si. I cumi si ve tein, ziang ti an feh ti si le cu, kum 4 in phun hrek an va kai si le cu, kum 15 ah phun 10 an ong. I laklawh i Kawlram pingai kan zoh a si le, 15 in phun 10 an ong, 15 an ṭheh, 16, 17, 18, kum 18 si le ṭakatu an ṭheh. Cutikah ziangmi a suak ti si le cu, a hleice in ka tlanlennak, ka fengnak bik a simi Kalemyo hrawng in kan zoh a si le, ṭakatu pawl hi Kawlram in a retnak khi Khaikam tlanghram ah nu le pa thawn a hlatnak ah computer ṭakatu Kalewa zin ah khinah zohman i feh lonak ah GTI ṭhuma ah nu le pa khal i thlen ban lonak ah an ret tikah kan ram i mino tete pawl hi phun 10 tiang an kai i zuk le hmawm thu i felfai le mahte i fel em em khal kha phun 10 tiang i felfai ti kan timi kha ṭakatu an va kai tikah ziang an ra cang ti si le cu, zu in dah loin zu in an thiam, kuak fawp dah loin kuak fawp an thiam, a lengah cawngpung dah remrem loin cawngpung an thiam, a lengah duh tawkin an tlang i, i khatlam zawng kan ti si le cu, ṭakatu an kai caan kha, ṭakatu an kai caan kha an ziangnak ah a cang ti si le cu, an nomcennak, sual an zirnak hmun ah a cang. I cumi kha hi tawk mitui kan relmi kum 16 ihsin 18 kha an suak thuan lai kha ṭakatu kainak an hmang tikah a tlun hi tawk i ka hmaisa i kan relmi mahte i thuṭhennak dik a tuah thei hrih lomi pawl, 16 i 18 pawl in khai caan ah khan nomcennak ah an hmang. I khimi kan rampi neingan hi ana ting hlan te tla kha Duh Tamara nupi in a seher zetmi kha Kali ṭakatu ah Yingkhome Kali Sawhchah Yi timi hawpio puai ra tuah. Yingkhome Kali Sawhchah Yi timi cu Laimi lakah mi bah meh kan tam, kum cu lawm pasal nei kan tam a ti. A ṭhika cu hiang si ti si le cu, hi suak thuan 16 ihsin 18 tlawng a kaitu pawl, Kali ṭakatu ah maw, computer ṭakatu ah maw, GTC ah maw, an ra kai, an ra um i a tam sawn ziangin an tlung ti si le cu, virgin i ṭakatu a thlengmi kha virgin nawn lawn in an thleng. Hrekkhat cu a minung rel a mawi lo ruangah tlawng an pit, ṭhal tlawng an pit meithla ah pumna ciamco first year lawng ṭheh lai. Zan ah a pumna ciamco i sali an fehpi tikah nau a nei cu. Nu le pa nih nau a pai ti tla an thei lo. Amah nih tla a rel lo. Cu a pumna cu uṭet si pang pei maw an ti, cu tiang kha nau hrin thla tiang kha nu le pa lakah a thup in a rak um i, a mipa te in nau a nei ti an theih ve tein ramrang tein nupi dingah an ra dil i, thlakhat hrawng nupi ah an nei, an ṭhen sal tikah, ṭakatu first year ver tein nau kai thaw ah cang. I cumi kan zoh a si le, 16 in 18 hi khatlam zawng kan ti si len cu, thuṭha an thei nain, hitin ka um le a ṭha lo ti khi an vun thei nain, a ṭhen ngaingai thuṭhennak an vun tuah tikah, famkim tein le dik zetin thu an ṭhen thei lo. I cumi si tikah, tui kan rampi boruak i khatlam zawngah a ṭam pingya hi sen hi an run thleng hi a thup tein kei ka rak lungawi tuk. Ziang ruangah ti le, tui kan rampi boruak i a feh dan vekin a feh a si len cu pingya hi ah kum 3 ihsin kum 5 tiang tawleng tlawng an kai ding. Kum 5 ihsin kum 6 ah KG an kai ding i, kum 6 kum 7 lawngah grade 1 an kai ding. Grade 12 an thleng le cu kum 19 cia an si ding. Ṭakatu an kai hrih lo. Cutikah grade 12 kha khatlam zawng si le a ṭhet dan an ṭheh tluk ah a cang ding i, ṭakatu an va kai tikah an duhmi lai an ngah ding. I kan inn ihsin tlangvalte, computer ṭakatu kai tlangvalte kan rak kawl ringring i, cumi in ka pi i ti awi ka ti, ka rualpi pa hi ka zaang a fak tuk ka ti, ziah saw ka ti. Kum 16 in phun 10 kan ong i a hmat ṭha tuk i, amah in computer a paih zet nain a nu in computer tlawng cu khuina ah na hmang sal ding, GTC a kai awla engineer ṭuan aw a ti i, a paih lomi a hmat i a hmimi engineer a va kai tikah nitin tlawng a pung i kum tin a sung i tu hi buai ngah lawn tlawng a bang a ti. Khatlam zawngah kan ti si le cu, ziangmi ha ka lai ding ciahciah ti khal kha a bo ah i amai choice man hril thei hrih lo kum 16 khan a rualpi phurnak nak le nu le pai duhnak nak i a feh ve tein sungphiatchet a hman, the right choice a ngah lo ve tein ṭakatu a kai sung kha a buai ah a cang i, buai a ngah kha le a hmang thei nawn lo. I cumi kha hi karlak te ah run thar lang ka duh. I cun cumi kha UNOP in CRC tiah nauhak covo a tuahmi kha i iang si ti si le cu Article 54 tiang a um. Cui 54 tiang a ummi kha zo in a co ding ti si le cu kum 18 tiang nauhak in a co ding si. I cui a co dingmi kum 18 tiang nauhak in a co ding hi Kawlram cun 1991 a si nain tuisun ah hi thu a ngai, tuizan ah hi thu a ngaitu Mali a thleng zotu pawl khal in a co ngah lo tampi kan um ding. Kawlram sung i rak um cing tein hi hminkhennak a ṭhut i a taktak cun Mularan pingya ah tlawng fee pek ṭul lo ding, ca siar thiam ding, milai hmuahhmuah tiah nunau tuizan i a ngaitu tla kan si thei, kan nu le tla an si thei. 1991 i Mularan a thlengtu pawl tla nu tampi pa tampi in tlawng an rak ret thei lo, a hleice in kan Laimi pawl. Ziangah an ret thei lo ti si le, phun hrek kai si le fangtang sarih bur ṭul. Unau nga si le cu khinah a phun ai tamtam kha luk api sayamah sannak ah kan kuan tikah kan Laimi hi a tam sawn kan zoh a si le, tui keimai hrui kum 40 kiangkap minung hi fate Mularan ṭheh tiang zirh thei lo a tor kan tam. Kalimiu seh velah nu tindan kan tuah i ka riahsia zetmi cu a cang thei tawkin Pathian i pekmi talent te si si tiah nauhak thuhla Laica ten ka ngan i tindan ah hen au in ka pek a si le inn ah an siar leh thei ding si si tiah minung 100 an rak kai i copy 100 ka keng i 50 man a latu an um lo. Ziang ruangah ti le sayamah ka siar thiam cuang lo pi. Nangmah eng khat i kan rak kol men aw. Ti an tam tuk. Cuti vete cun nauhak thu thawn pehpar in minung le minung kan tong aw i tindan kan va pekmi kha an vun hngilh caan i zoh sal dingmi ca kan tuahmi rengreng hman siar thei lo tor an um. Cucu ziang ruangah ti le kan ram ah nauhak covo kan co ngah lomi kha si. I cui covo ah Article 1 ihsin 42 tiang kha nu le pa i kan tuahsak dingmi si. I Article 43 in 54 tiang kha cu khawtlang le rampi i a tuahsak dingmi si. I cui Article 54 kha nu le pa in kan thlun dingmi sung ihsin ṭhen li in kan ṭhen i, ka ṭhen a ka rak ṭhen i, cutawkah nauhak covo ṭhen li pawl tiah ka run ret. I cumi ah a pakhatnak ah nungdam dingin covo, right to survival, nung dingah covo a nei. Kan nun ding cun ti le rawl kan pek a ṭul. Thlithiang an in a ṭul, duhdawtnak le ngaihsaknak an don ṭul. I tuisun i ka tonmi te ah Sia Joel te kawhhran si tikah kha a fale Nisi le Prince te kha, "Ei, sianu naute cu an ṭhang, an va ṭhang lawmmam ve," ka ti. Cutawkah nupinu dang pawl in, "Ei, siamah kannih an fale i kum zat, Prince kum 5 ah hi tiat tiat an ti lo pi," ti. Nupinu pakhat in a timi cu, "Mali rawl an va ei si," a ti. Cucu anmah te an ti awk dan si. Cutawkah sianu na timi cu a si ngai. Kum 10 sung Mali hna kan ṭuan i, Mali lam i rawl ei in le siamah tui kan umnak rawl ei in cu ti ngaihnak um lo ti. Kan ei in mi hi kan taksa nungdam ding le ti le rawl, thlithiang, cumi pawl hi taksa a nung kan nunnak ding i kan covo pakhat si. I cumi ah Laimi hi khuitawk hmun kan thleng khal sehla nung rusu kan tam tuk. Nung rusu ka ti cu kanmai ti dan dan, ka fa in a ṭul si timi kha kan ruatsak nawn lo. Ka fa in a ṭul, a nunnak dingah ti le rawl a ṭul ti um lo. Ṭhehrangmi rawl, tuizarah ziangzat tiang a taksa ṭhannak ding a ei i, ziangzat tiang ha nat khamtu a ei i, ziangzat tiang in ha a thazaang hrangah rawl ka pek timi ṭuatchet um lo. Hna kan ṭuan i kan ṭuan sung i rilrawng lo i an rak um hnuhnu cun timi kan pu kan pa i in rak kilkhawi dan kha khui ram kan thlen khal i kan som in ka thei. I cutikah Mali ummi pawl a ram boruak i zirin kan ṭha zet a va si hmanah kan fale ti le rawl kan pekmi hi an nundamnak ding covo si timi kha, cumi cu co dingah covo an nei. I cumi tikah himi hi ziang ti tiangin hi thil thu ruangah ka ṭong ti si le cu, a tinan pakhat ka peknak ah nupinu pakhat in kum 28 te si, fate pahnih a nei. Siama i ti awi ka ti. Hi thu hi ka falat lai ah rak thei siseh la maw i ti. Ziangah so ka ti. A mitthli hal ṭiai ṭiai in i simmi cu ka falat lai ah rak thei seh la, China i ka rak hlawh i thlakhat i ting 9 ting 10 ka nu le ka kuatmi kha thlakhat ah ting 1 tete ka rak khawl kei. Ka fale an ṭhan le an ei dingmi ei le in peknak dingah ka falat lai sin rak khawl hna ka thiam ding nain, tu cu ka falat lai ah inn lamah tangka ka rak kuat rero i keimah i hrangah fang khat hman rak pek hna, ka ret hna ka thiam lo i, pasal ka run nei cu inn le lo hman nei lo in kan thok tikah ka fale ti le rawl an ṭul himi hi pe sehla a ṭha. China i ka va um i ka pi le rawl pek dan pawl ka hman zik a si le sumpai in ka thlun thei nawn lo. Cucu anih in a timi cu siama himi hi fala le tlangval pawl tampi in zirau a ti. Kei hman ka tlai zo a ti kum 28 cun. Ka duh zet nain ka pe thei lo. Curuangah duhdawtnak le ngaihsaknak pek ding khalin zing i sumhlawi vang hlan i ka tlan a ṭul ve ten ka fa in ṭap thlauhthlawi i dawi a si le beng i a ṭap cing i inn i a pi nen i tan ta i sumhlawh ding i feh lawng kha ka ṭuanvo si a ti. Hi vek hi a ṭul ti kha rak thei sehla tu vek hi ka si lo ding nain a ti. Ka riah a sia zet. I tuizan i pa tampi pawl in kan fale pawl ni ni khat khat ah nanmah i zirin fate nan nei leh ding. Cutikah nan cawm theinak dingah nan no lai si in nan fate hrangah nan khawl i nan tuah ṭul ho khaw timi te kha kan pek sawng vivo awk ding kha hi pakhatnak in sim ka duh. A pahnihnak ah ṭhangso ding covo. An taksa ṭhan a ṭul. Ei le in kan ei khop lo le taksa ṭhannak ding a bawm thei lo. Cui kan taksa a ṭhan dingmi cu iang si ti si le cu. I Tahan ah Covid a thok hlan te ah khan tindan ka pekmi Sunday school zirhtu pakhat in, "Siama, i ti awi," ka ti. "Kei cu ka bawa i ka cak bikmi cu liin me ṭuan ka cak," ka ti. "E, cucu na hmel te le a ṭha si, nangmah le na mawi si, Rangoon lam ah ngaih ve naw la, liin me tindan tla kai in na ṭuan tla siau hnik e," ka ti. "Ei, siama cu ve a ngah maw?" ti. A khatin a ngaih ven, a ngaih ven i a siau. Interview a phi. "Siama, ka phi thei ko," a ti. Asinain a ngah lo. "Ai, ziang ruangah sawn a ngah lo?" ka ti. "Siama, i ti awi," ka ti. "Pi nga le lem ah pahnih lawng si ka rak si, a ngah lo pi," a ti. Tui tui phawt awk theih le si lo. "Annih pi nga le lem ah panga luan lo an rak la lo pi, ka rak siau rengreng kha ka aa rengreng," a ti. Ti duhsan cu ruangrai in a ṭuan duhmi hnaṭuan ṭuan thei lo in a tuah tinak si cu. Asile, tui kan fale pawl kha, kan fanu, kan fapa pawl ni nikhat khat ah a hnaṭuan duh zetmi kha a ruangrai in tlin lo sehla a natu ding cu kanmah si. Cumi si tikah tuisun ni i a taksa hi a kum i mil in a ṭhang maw timi te kha kan zingzoi ding. A ziang tile online ah tampi kum 3 a si ahcun mipa a si le centimeter cu zat si ding, nunau si le cu zat si ding. I kum note hrangah cun i tindan kan kainak ah sia pakhat nih in rak simmi cu a luai a olte hmat dan cu a ti. Suak pek i an pawnmi kha a ti. Thla 6 an kim ah a let a kim maw ti. Pawn 6 naute nan nei a si le thla 6 ah pawn 12. Kum 1 a kim si le cu a let thum si ruangah pawn 18 kim ding si a ti. Kannih Laimi cu si lo. Kan suak pek ah pawn 10 naute kan nei. Kum 1 a kim i pawn 9 a ṭum. Cui dinhmun kan thleng cu. Kan rawl kan pek i paw kan fawh cun a kim ah kan ruat nain a karlak i a ṭhan dan step by step kha kan zoh nawn lo. Cucu tuisun i tindan ka pekmi nupi nu in, "Siama, i ti awi," ka ti. "Ka fa hi zoh hnik," i ti, thla 7 si. A suah ah pawn 9 si, tu hi pawn 8 le hrek ho khaw i ti. A ṭum suk lam si cu maw, a kai lam si nawn lo. I cumi si tikah taksa a ṭhan ding, a balance ding, a ṭhan dan ding te kha ṭhangso ding i a covo te kha ka pek ngah maw timi kha kan check awk ding ah. A pahnihnak thinlung lam dan ah. Thinlung lam dan ah ziang si ti si le cu a pakhatnak nauhak in a ṭul bikmi cu duhdawtnak a si. Cui duhdawtnak cu nu le pa i hnen i kan ngah bikmi si. Kan ngah bik ka ti duhnak cu ziang si ti si le cu kei khal fanu te le fapa te ka nei. Ka fanu hi a suah pek ah kuh reuri te si ve. A hmel se lutuk kha kan rualpi pawl rak sim ngam lo. Cucu kum 2 a si ruangah ka rualpi nu in, "Ai, siama, tu cu ka lo sim mei ding. Na fa hi tu cu ai ka zoh rem deuh. Ai, thla 7 thla 8 a si a hmel siat dan kha," i ti. "Ai, kei cu vek voi ka mah hmel siat lai ka hmuh si lo," ka ti. Ziangahtile ka duhdawt i a hnar a com te, a hnar i a rung sau deuh lo i a vung commi kha, ai, a duh nun dan i a hmel sia deuh ni te. Ka duhdawtnak mit cun a hnar a famkim lomi kha duh nung ah a cang. Curuangah kan leih, kan neih lian zetmi, kan len zetmi duhdawtnak kha a khop maw ti te kha. Cui kan duhdawtnak cu ziangin kan langter thei ti si le cu kan ṭongkam in kan langter thei. Ka fa ka lo duh ho kho. Na duh zet khalah na ṭongkam ten a pahnihnak a ṭhih ṭuih vun hnam. Kan Laimi nu le pawl mali thleng khal nan a cin kan pa thotho ding ka ring. Zing tho i fate kha an calte vun hnam i tho ṭha maw, na tho thlang kem ti um lo. Tho zang he nu tu tiang tiang i thlek thlek ti i a hro i hro kha. Kan thawk dan si. Cuvete zing an thawh ihsin mood ṭha lo thawn an thawk zo. Thindam lo maw? Cutikah 2018 lai ah Sayama Kheseng Ro in rak zirhmi nauhak thaw in na theih ṭulmi thil panga timi te kha hi thinlung lam dan ah hin ka fa hi a si pang maw timi kha ziang a ti ti si le cuih thil panga kha a pakhatnak ah thluak hi a ti. Nu in in pai lai, nau in pai lai, thla 3, zarh 3 ihsin thla 5 tiang ah hin thluak cell hi 100 te lawng a um nan a ti. Nau nu ih nau neihnak ah kan run lan ve ten kari 11000 ah thluak cell kha a pung a ti. Cuih a pungmi thluak cell hi second 1 ah 700 a pe aw ti si. Cuih 700 a pe awkmi kha a thin a nuam ding, naute kha a lek ngah ding, a cang ngah ding, tertu a nei ding. Cumi cu a pakhatnak nauhak thawn pehpar ih theih ṭul ngeingeimi si. Cutikah kan fale hi khatlam zawng si le cu kum 2 tang hi milai ih kan thluak a ṭhan bik caan, 100 ah 90 a peh rang caan si. Himi hi Laimi hnen ih upama ka pek ahcun olsam bik in ka pekmi cu kan ra suak ve ten patmum kari 11000 a um tin tuat hnik sehla. Patmum cu khap khat cancan kha si ko. Tuizan a kai ah hin patmum rak thei lo te kan um maw ka thei lo. Kan dung ni ah vengsak veteran pawl tin dan ka pek ih patmum nan thei maw ka ti. Pakhat nu te in siama a tlang ten ṭelhmi kha maw i ti. Patmum thei lo khal kan Laimi atu hi tor kan um zo. Thiam pakhat an ṭheh ih an tan bulmi numei pawl pat lei thei lo ih an pehsalmi a bul kha si cu. Cuih a bul kha kari 11000 bul hnen hnen a ummi kha a bul a si ahcun hlanlai meito ca ti kan hmang bak lo ah hman a theih lo. Asinain kan pehzom a si ahcun a sen le sen, eng le eng, a var le a var kan pehzom ih puanbuk sungah kan khum ih hmai kum ah khai kan peh ciahmi kha kan duh zat in kan sat sal. Cuih a peh cak lam kha kum 2 tangah 100 ah 90 in a cak ih second 1 ah 700 a peh aw si. Cumi si tikah ṭhansonak ram ih a ummi nu le pa pawl in kan theih ṭulmi cu kum 2 tang naute kha phone hman lo rori kha kan tum ding kha ka sawm a duh. Ziangah nau in phone a zoh si le mit ṭhep nawn lo. Phone ih a tlanmi lawng kha a zoh tikah cumi ai in leknak tete kan leisakmi cuih leknak thilri thawn ṭha te an lek ding ih khatlam zawng si le nau umtunak hman in nu thawn um hai sehla nu in a lek ih a thiammi te kha bawm in hniphah in ka fa a thiam dan tiin kan vun porh a si le an thinlung le an thluak a ṭhangtertu ah a cang. Cun thinlung lam dan ah a betmi ziang si ti si le cu nauhak thawn pehpar, oh, sorry, pahnihnak ka feh ta ding. Nauhak thawn pehpar in nambat hnit cu ziang si ti si le cu thla 18 ti si. Thla 18. Thla 18 ah hin a ti. Fate a umpi man lo tu, ngaihsak biak khal a bia lem lo, fa khal a ngaihsak lo tu naute hin ṭongfang 200 lawng a copy a ti. A pahnihnak ah maltete cu biaphah ngaihsak lem lo khan ṭongfang 600 a copy a ti. Cumi lai ah nu ih biaknak, pa ih biaknak ngaihsak a dongmi naute cun ṭongfang 1200 a thiam ti si. Cumi ṭongfang pawl a ti ve tein ka thinlung ah a cammi cu ziang si ti si le cu Laimi in ṭongfang kan ngah salnak a hrampi cu kan Lai thuanthu kha si. Ṭhimnak ah fanghma pingkirhte thu tla si le fanghma pingkirhte cu a u in a nau kha a hlawm siang lo, in hlawm aw, sharing kha hlawm. Nau in a hlawm timi a theih hlanah hlawm aw ding timi ṭongfang kha thuanthu ah a rak thei zo. Cui thuanthu sungah khan tampi a ciah awk tikah thinlung lamdan lawng si lo, ṭong timi hin khuaruahnak tampi a thleng ti si. Cutikah hmundang ramdang kan um caan ah ka cah duhmi cu ziang si ti si le cu, nan innsang ih kum 4 tang nauhak cu a cang thei tawkin nui ṭong thawi kan biak lawng si lo, nui ṭong ih a suakmi thuanthu pawl ṭha tein kan sim a ṭul. I tu hi Kalemyo ah tla kan seh vel ah UNICEF ih tuahsakmi cabu, thuanthu bu tampi kha Ngawn ṭong in a tor in a suak a um, Khualsim ṭong in a suak a um, Zangiat ṭong in a suak a um. I Aung Yua ih nauhak pawl tla cu thuanthu bu an siar ih Ngawn ṭong ih nganmi te si. An siar ih Lai cafang, Ngawn cafang te nitin an tok ih a cafang an siar thiam lo nain siamah ih a sim tam ve tein khai thuanthu bu kha ka va ih siamah thuanthu na ngai duh maw in ti. Ngai duh e ka ti. A cabu an kau ih an Ngawn ṭong tein an siar, cafang siar thiam remrem lo khan thuanthu a theih ṭhangmi kha cafang ah a tuah ih in sim ciamco. Cucu pa lawng, nu lawng si lo, pa khal in kan fate hi kan biak kei uh tite kha an ṭong kan ngaisak kei uh. Ziang ruangah tile an thinlung le an thluak a damnak ding si. A pathumnak, 90 100 ti si. Himi hi tui ka rel tummi tak thinlung lam ta kha si. Nau khi a ti. Thinna tuk, thinna tuk in a ti. Voi tampi tuah a ṭul lo ti. Voi ruk, voi sarih kan tuah a si le depression, mahte thanau nat ngah dingah za ah 90 a tei ṭha ti si. Asilen cu Laitlang ih kan nu kan pa lo an feh zawng ih fate a ngen ih an beng in na thlauh thlawi an ṭap kha voi ziat meng kha kan rak tuar ding. Self confident timi mah le mah rinsan awknak an hlauhnak kha voi tampi a ṭul lo ti. Voi ruk voi sarih kha si. Ih kan Laimi lakah cun kan zia deuh. Ih Kawl lakah tu kan veng hnen hi Kawl an um ih fate an vuak a si le kawk meimei si lo, phan na ti vua tla an um. Thing ciamco tla an um. Cutawk ih naute a thinlung an nat dan dingmi kha voi ziat hman tuar a ṭul lo ti. Curuangah ziangtin saw tuisan ah thazaang pek ka duh ti si le, na fate kha a thinlung amahte, amah le amah rinsan awknak a neih ding cun Sia Henry in ra leng caan ah ka ti ke, thla in ra cam zik. Culai takah ka fa in, "Nunu, nunu," tiin poimawh tuk ih thusim ding i nei a si ahcun, Sia Henry zaangfah tein rak hngak ko. Ka fa ih aw hi ka hun ngaisak ta ke. Ka fa ih aw ka ngai thluh hnuah a theithiamtu Sia Henry cun i rak hngak thei hram seh. Ka rel duhsan nan fiang dingah ka ruat. Pastor in rak leng caan ah a theithiamtu pastor tu kha hngak kan fial kei ih a ruahnak ih lattalaw a ra suakmi a aw suak kha kan ngaisak kei uh timi te kha. Cucu kan fate an thinlung na lo ding ih kan tuamhlawm dan cikhat a si ti kha. Cu thlu in, ziang a si lai ti si le cu, 3 by 1 a ti. သုံးချိုးတစ်ချိုး. သုံးချိုးတစ်ချိုး timi cu ziang si ti si le ti. Fate te lai sin, ei le in vitamin khopkham lawi a eitu, ရေရှည်အာဟာရဓာတ်ချို့တဲ့ခြင်း timi. Caan reipi vitamin kim lo kha ti. Kan rung upat vivo tikah ziang kan ngah ti si le, နှလုံးရောဂါ kha minung pathum ah pakhat in နှလုံးရောဂါ an ngah ti. Cui နှလုံးရောဂါ kha ECG ce ti a suai thei lomi နှလုံးရောဂါ si. Ih Kani sikhan kan piah. Kani sikhan kan piah ih amah in lungna ka nei a ti. Sibawipa in ECG kan suai ding in na lung na le na lo kan zoh ding a ti. A check thluh, na lung a na lo a ti, ka na a ti. Kei ka lung a na ka thei si lawm a ti. Cule sibawi dang kan ṭhin. Ka lung a na a ti. Sibawipa in a suai le Lungna nei lo, a ṭha ko a ti. Nan sibawi pawl hi zohman thiam lo. Hi tluk i lungna mi thei lo a ti. A netnak ah tamaro ka piahpi. Cumi tamaro pa kha biak a rak nuam zet i, "Siapa, ka ni hin na lung a na ti mei aw la, cule a dam mei ding ka ring. Himi si ka lo pe ke na dam ding ti mei aw," ka ti. "Ziangah so?" i ti. "Ka lung a na ti tu sibawi pathum ka ṭhinpi zo, na na lo an ti le thin a heng," ka ti. Cutawkah sibawi pan in suhmi hmaisa bik cu, "Kum ziat in pasal a nei?" i ti. "Kum 18 hrawng in ka nei," a ti. "Fate unau ziat a nei?" i ti. "Pariat," ka ti. "Kum ziat an dang aw?" i ti. "Kum 2 tla an dang aw, kum 1 le rek tla an dang aw," ka ti. Aw, nau a nei i a vitamin a cemmi pawl kha philh sal ding i ei le in a philh awk hlanah nau dang a si tikah kum tluan in vitamin kim lawi a rak nat ruangah set i phat theih lomi lungna a nei si kha i ti. Vitamin kim lo nat kan ti kei cu. I cumi khi caan tampi ah ce ti siar theih lomi lungna kan timi khi kan ei in mi vitamin kan kim lomi ruangah tampi a rak si thei timi kha cui ni ah sibawipa in i sim. Sibawipa in a timi cu himi pawl hi a ti. Vitamin ṭha tein an ei i thinlung dam te an um i ihmuh khop te an um a si le nuam te tein an ṭha leh ding a ti. Cui tlunah ka ni in a ṭongmi cu, "Kei cu maw ka lungna a sual le lipu in sehla ka dam," a ti. Mi lipu an in cu an lung tur thlauh thlauh si, ang tin so lipu in in a dam a ti. Kan sibawipa in thacem nat a si ruangah khami kha a tha vung um loh li i a bawm a si a ti. Ṭohsiauh lungna nei pawl in an in ngam lomi kha an i rangah cu a vitamin ah a cang daih. Ka rel duhmi cu ziang a si ti si le cu thinlung lam kan natnak kan timi kha tete i sin maw, nu nu kan si ah maw, kum no te i si vitamin kim lo kha kum suar tluan i kum 20, 30 a rak si cun cutlukin kan taksa siatnak a thlen thei ti kha. Cun a netnak cu ziang si ti si le cu dollar 100 na zin a si le dollar 17 a miat na tel ti si. Dollar 100 na zin si le dollar 17 a miat na tel a ti. Cucu ziang si ti si le cu a tlun i ka retmi te kha early childhood kan timi suak pek i sing kum 8 lak te kha cui foundation kha ṭha tein hnget ko in ṭhangso ding i kan kilkhawi a si le ti. An rung upat tikah cun dollar 17 kan miat a ti. A sim duhmi cu ziang a si ti si le cu naute a nauhak lai ah tetet tetin an no lai pa fimzirnak thu ah siseh, a ziang thu ah siseh, kan pek siang lo i a thluak a ṭhan zet lai ah kan pe siang lo i phun 9 phun 10 le bawra sawng ah kan va ret i phun 9 phun 10 kum 1 an sung si le ting 30 sung, kum 2 an sung le ting 60, kum 3 an non le ting 90. Cumi hnu ah khan an thluak le tuah theih lo phun 10 sung an si lala. Cumi aiin first step, peng 1000 na feh duh si le na kekar khatnak i si na ṭan ṭul ti kha. Ṭhat tampi kan kaiter duh a si le early childhood a yuai lai kum 8 tangah khan taksa thinlung thlarau ṭhangso ding i kan bawm ṭul. Cucu kohhran khal in kan tuah ngeingei ṭul mi si. BTS i Bible tlawng ka rak kai, MTS ka kai lai ah CE zirhtu kan sayapa Sia Marling in in rak sim dahmi ka thinlung ah a cam ringring mi ziang si ti si le, kohhran pawl a ti. Tuisun ni ah nan kohhran kha ṭha zet ti kohhran ṭhangso siter nan duh le hruaitu hmuahhmuah kha ṭha tein tendan pe au la, fit dingin kilkhawi au la, tuisun in nan kohhran a ṭha ding a ti. Asinain thaisun tiang ṭhatter nan duh a si le ti, deacon pawl si lawn mino pawl hnenah a yin hni tuah au a ti. Mino ṭha tein nan kilkhawi, mino ṭha an si cun deacon ṭha an ra si mei ding a ti. San thum tiang ṭhatter nan duh a si le ti, kum note nauhak a yue te ah khan mino an si hlan, kum 10 tangah ṭha tein anmai hrangah a hin ni nan tuah a si le, mi nauhak ṭha an si cun mino ṭha an ra si ding a ti. Mino ṭha an si cun deacon ṭha an si ding i san thum a daih a ti. San thum tiang i rokhawlnak ṭha bik cu fate kilkhawi ṭhat kha si a ti. I cumi te kha hitawkah ṭhangso dingin covo an neihmi kha kannih in kan theihsak ngeingei a ṭul. A hleice in kum 8 tang, kum 10 tangah khan kan neh thei lai caan a si. Taksa ṭhang ding khalin kan bawm thei, thinlung ṭhang ding khalin kan bawm thei, thluak ṭhang ding khalin kan bawm thei timi kha hitawk te ah a pahnihnak ah run sim ka duh. A pathumnak, kilhimnak covo, right to protection, thleidannak a ti. Pa le pawl, fapa ruang i mithmai ṭha pek deuh i fanu ruang i mithmai sia tla rak um thei. Kan Laimi hi riahsia zetmi cu Sam 127 siarnak 3 hi ṭha tein kan siar ṭheu lo maw si ding ka ti. Fate cu Bawipa i laksawng an si, amai ro an si ti hi kan fiang sisehla, fanu le fapa nei ah hin kan buai zik lo. Mi tampi cu fapa an neih ve tein mipa sinak nei dinhmun sang ah an ruat aw i, fanu an neih ve tein, fapa an neih thei lo ve tein an sinak cem in an ruat aw. Kan theih lomi cu kan fate cu Pathian in leitlun i in rinsan i, Siama Hnemte cu fanu longlong ka pek lo i fapa ka pek cun an kilkhawi thei zik lo i ti si le a nu hril i pe mei ding. Fapa an kil dingah a um ang ko e i ti le i pe mei ding. A dihka cu an thlarau van kan thlenter ding kha thupi. Hrekkhat cu fapa si le ngaihsak hlep, fanu si le care lo kan ti vek kha kan um thei. Nu le pa rori hin fate hi kan duh thluh kan ti nain an theih lo i kan rak thleidannak a um. Ka rualnu rori in i simmi cu ka nu le ka pa i parah ka thih tiang hmanh ka lungawi zik lo ti. Ziah saw ka ti. Ziangah saw cu lawmam ka ti. U Hnem, na theih lo ruangah i ti. Kan nauhak tetin ka pa in ar kan that i arsa khengkum ah a ṭhet i sa ṭhatnak kha ka u a pek a ti. Mipa kha a pek i, nang hi ka aiawhtu ding, ka cikuang a somsotu ding na si, a ṭha ṭha na ei a ṭul, na ṭhan a ṭul a ti i, nunau pawl cu a khaimi ta ding men in ti a ruh in pek a ti. Cucu a ning a nan lutuk tu tiang hi ka pa i kha ti in rak ti kha a ti. Caan tampi cu kan ruahnak mindset ruangah kan fate hi thleidang lo hmang kan timi khi chin na duahdawi kan rak tuah pang thei. Cu lo a si le u deuh maw, nau deuh maw ngaihsak cuang. Laimi hi fa naih tuktuk in kan nei. I Mali lam a thleng pawl te nan si maw ka thei lo. Kan dung tindan ka pek ah nupinu pahnih in nau pahnih an hruai. A u deuh kum 1 le hrek, a nau deuh thla 2. Cucu a nu in nau pawh a fawh phah in kum 1 le hrek a hruai. Cu vete a nu i cawn parah nau a to duh i a nau pawh a fawh cun thiknak hri le khat si mai. Sun laklawh i tindan kai lai a nau sam a hmuai ciamco i a nu in a u cu a beng, a hi beng aw hlah. Na fa tu i ṭong thiam ceu te ziangah sawn a beng ka ti. A nau hi ti rori hin a ti ṭheu a ti. Ziang dang a si lo. A nu a khop lo i a nau i a lonmi kha a thinlung natnak kha na theihsak sawn ding si. Nan pa ṭha tein va sim aw. A nau pawh na fawh caan ah a u deuh kha a pan ṭha tein duhdawt zetin rak tuam hlawm seh, rak ngaihsak seh. Cu vete in anih khal a thin hna ngam ding i a nau kha cutin a hua nawn lo ding ho. Thleidannak kha kan innsang sungin a um pang ma. Cun mi lak an va tlan ah teh thleidannak an tong pang ma? Sunday school an va kai ah teh thleidannak an tong pang ma? A rang a rang in ka fa, na tlawng kainak a nuam maw? Na Sunday school kainak teh a nuam maw? Mi lak na tlan ah teh thinnom lonak na nei maw? An thinlung i khansa mi kha in yim phuan thei dingin kan kilhim ding kha nu le pa in kan covo a si timi te kha kan ṭuanvo maw? Cule pakhat le pakhat ngaihsak lonak le dik lo, ngaihsak lonak poimaw zet i thu kan rel lai ah thu an rak rel ve. Ka nu, ka nu ti rak ṭong hlah, upa thu rel lai ah vik tin kan thlak ve ten kan fate kha a thinlung ah a him lo. Hi innsang hi a nuam lo. I lunge tampi in an ṭongmi cu tuan tein i nauhak crusade ka fehnak ah intermediate le senior in rak zirhter. In zirhter i cumi kha zarh khat sung si tikah pawlawknak caan tla kan nei i kum 16 pate kha, "Nau, nang ngaihzawng na nei zo maw?" ka ti. "Nei e," i ti. "Ziangah so na fala cu na duhnak san?" ka ti. "Kei ka inn lamah ka nu le thu ka sim ka le zohman in ngaisak lo. Tui ka fala cu thu ka sim tinte in ngaisak i ka ṭongmi ṭha tein a ngai cu ruangah ka duh," a ti. A duhnak dang rel ding a thei lo. "Nupi dingah na duh maw?" ka ti. "Ka thei hrih lo," a ti. Asinain a rel duhmi cu inn i um ai in khanui nen um kha nuam ziangah a ṭong a ngaisak ruangah. Cu ruangah kan ngaihsak lonak hi nu le pa thawn in hlattertu a si pang ma? Cun dik lo zet i thuṭhensak choice um lo. Nu le tampi keimah lala khal ka si. Colhni sun kan khawm zik. Kan fate cu mi lakah mawi seh titer kan duh, simat deuh i fehter kan duh. Christmas zong tla cun kawan kan hruhter i kan lei thei sun kawan pawl le a sung kha hrap thethet. Nau in le hruh duh lo, nu in le mawiter duh hruhter ṭal. Himi na hruh lo le ka lo hruai zik lo ti kha. Cumi ve ten kan fa cu zalen lo takin khawm in thlun tinak si. Amah a choice si. Biakinn a khawm awk i a hrang i zoh rem lo, zoh rem dingmi thuamhnaw kan ret ding i himi thuamhnaw lakin ziang han a duh bik. Amah kan ril tel si le zalen takin thinlung tho ten a tel thei ding si. Cumi te kha a tete sinain na an ti zetmi si. Cu thlu in rawl me kan vun tuah. A u in arti but a duh, a nau in a kiau a duh, a buaithlak kan ti dan dan in ei mai hau kan ti. Cutawkah vun bang deuh sehla a ui hrangah kan but ke, na nau hrangah kan kiau ding. Cui pahnih kan tuahsak i annih chindam em em. Ka nu in ka pa in diriam takin in vun tuahsak mi kha kan parah dik zetin ka duhnak in thlun an ti i thinlung taksa hahdam te an um mi kha a fate zet mi kan rak ṭhelh mi a um pang maw ti te kha a pathumnak te i sin. Cu thlu in thil kan leih zik. Himi amah na duh ṭhimnak ah a eng a duh ding. Kan zoh ah amah thawn a mil aw lo kan ti i a pawl tengteng laksak kan tum mi tla kha dik lo zet i a par i thu kan ṭhen mi si. Amah in a choice mei ding, a duh mi a la ding. A hruh ding i a mil lo si le, a hi ta mi, na lak mi cu malte na mil deuh lo. Ni ta len cu nangmah i na mil mi rong cu himi, himi hi a bang ka ti. Cu ve ten thuṭhennak dik a tuah thei rih lo mi naute in a mil mi a hril thei lo ti kha kan theihsak i by force si lawn amah tein a mil mi le a mawi mi a hril thiam ding kha kan bawm ding si. Ti te kha tawkah cun a palinak ah tel ve theinak covo. An kum i mil in an tel theinak le an theih ṭulmi thil theihter le an ruahmi sim thei venak a ti. Kei kha kum no deuh in tihter ruangah early childhood in ka run rel ding. Kum 3, kum 4, kum 5 pawl Mucu tlawng ah kum 18 sung ka rak ṭuan ve tikah thutheih an duh zia cu siama i ti awi ka ti. Sai khi khui tawk in so suah in ti. Saipi nu in ka ti. Pathian i tuahmi nan ti si, a suah zong le Pathian i a dirh suak ṭheu maw an ti. A a sung ta kha. I cumi ah nikhat cu nauhak pahnih an sual aw ciamco. Mipa pahnih an sual aw i Joseph in, "Siamah, nauhak hi na an sual aw," i ti. "Ai, ziangah so an rak sual aw?" ka ti. An pahnih te cun, "Kha sual aw nawn hlah uh, ziangmi so nan buai?" ka ti. Pakhat in i run simmi cu, "Siamah," i ti aw i ka ti. "Amah si lawm, thuphan a rel," a ti. "Ziang so a rel?" ka ti. "Minung kha, naute kha, nui kakuk tein si an suak ka ti, a si lo in ti," a ti. "E, ziang a ti so?" ka ti. "Dailennak in a suak a ti," a ti. Pakhat in a hmai lam in a suak a ti, pakhat in a dung lam in a suak a ti. Cumi an thubang aw lo khan rak sual aw si. Cumi ten, hi cu zungkhan i ka hruai, ka sut ṭul ding ka ti, ka lut. Pakhat, ka nui private tein ka suak a titu kha ka sut. "Nau, ziangah so nui private tein ka ra suak ti na rel theinak?" "Siamah, ka thei cak tuk i ka nu ka sut i, aw, naute cu nu in pum sungah reipi kan lo pai i, Pathian in nan suah zawng te le kan private te kha a ti ko i cutawkin kan ra suak in ti," a ti. Cule pakhat, "Nang teh ziangah so dailennak i suak na ti?" ka ti. "Ka nu in naute cu dailennak in si an suah ringring in ti," a ti. Kha, nu i sim veve. Buai. Cucun, ai cu ka ti. Zan lamah an nu veve ka ko. Tlawngṭum ah, zungkhan ah ka ko. "Ra lut ta au," ka ti. "Nang ziangtin so na sim?" ka ti. "Nui nau neihnak a pung hman i a suah dan in ka sim, ka bum duh lo. I sut ngun tuk i ka ning lutuk i ningzah kha dawl lawn ka sim," a ti. Pakhat in, "I sut ngun lutuk i ka ning a zak lutuk i tawlam in ka ti men," a ti. Kha, ziang si ti si le cu, an ra suahnak khui in an ra i khui tawkin an si timi an theih hiarnak kha theih theinak ding right an nei. A dikmi kan sim a ṭul. An thusuhmi kha a hmaan theihnak ding right an nei tinak si cu. Nu le pa tampi in ol pazang kha in ka duhdung ka sim mei kei a tawk kan ti dingmi si lo. Cui thla 9 sung nau kan pai a har zia tla kha kan sim ding si. Thla 9 sung nau kan pai, cui caan ah pa in nu a duat a ṭul zia, nu hna a ṭuan lo, ka ṭuan thei lo le na pa in in ngaihsak zia kan sim ding i an ra suahnak zimit a hmaan an theih ve si le an thluak tampi in thu a ruat ve. Curuangah innsang in kan to pum caan ah, zan ah kan sungza in thlacam khawm kan tuah caan ah thlacam thupi tla ṭheh ve theinak, tel theinak covo an nei. Kanmai duhdan hril a si lo ding. Ka nu, cumi te in simsak aw. Ka pa, cumi te in camsak au. Amah kha thlacam thupi kan thawhter ve tein innsang i thlacam ah amah a tel. I ka fa hi a no deuh hi tu hi kum 3 le ti lawng si. Innsang thlacam khawm kan tuah kha ṭong thiam tuk hrih lo cu thla kan cam i ani cu a lengah tla tlawng kan ret hrih lo tikah a u nu kha lengah tlawng kan kaiter i na u tla tlawng a feh i ṭha ten tluang ten tlawng a feh theinak dingah siamah pawl i mithmai ṭha a conak dingah cutin cutin ka ti kha thla kan cam i thla ka cam lai takah a nauta deuh in ka hnakawm ah, "Ka nu, keimah i hrang tla in cam ce maw lai?" ti. Amah i hrang ka vun cam cu hiti ten a rak tuar ringring i dai ten a lungkim tuk a min ka sal kha. Cumi ve ten ka ṭuahmi cu, aw, thlacam thupi kha anih ka thawhter lo timi kha. Tel ve hai seh, an helhkammi rel ve hai seh. Cu ve ten hitawk i an khansami kha innsang in kan theihpi i kan fate kha kanmah thawn chingkhat lungkhat in an um thei tite kha hi covo ṭhenli policy in a phihsuattu ding nu le pa in kan theih dingah sehla, cule Christian innsang i si dan ding cui covo kha kan zoh a si le pa cun innsang a kaihruai ding. Innsang ziangtin kan nung ding? Pathian in pa cu innsang i lu bik i a ret ve ten pa bik in innsang a kaihruai ṭul. Kan fate ziang vek i rawl kan pek ding ti thu khalah a cawm i a cawm neh lo si le cu nu in pe duh 100 kha sehla pek ding um lo si le. Curuangah hitawk i innsang a cawmtu ding pa in a innsang a nupi fate a cawm neh lawngah mitu i covo kha kan phihsuat thei dingmi si. A kaihruai neh lawngah a phihsuat thei dingmi si. Cuthlu in innsang a kilhim ding a ti. Duhdawtnak thawn a kilhim ding. Khai nauhak covo ṭha tein kan pek theinak dingah cun Khristian innsang i pa pawl in innsang kaihhruainak ṭha tein dan a neih a ṭul. Innsang ṭha tein a cawm a ṭul. Innsang a kilhim i a duhdawt a ṭul. Cucu kan innsang, ka innsang hi an him ma, an nuam awk ma? Tui keimah i ka cawm dan vek hin ka innsang hi an ṭhangso tawk ma? Pa in khakha ṭuanvo a lak ngeingei ṭul. A pahnihnak, nu in cui innsang kaihruaitu pa i a khuaruahmi hmuahhmuah cu innsang nu in a bawm ding si. Semtirnak bung 2 cang 18 ah Bawipa Pathian in mipa sung ihsin minu a tuah i cui minu cu bawmtu dingah a si a ti. Pa in a kaihruai thei tawknak ah kaihruaimi kha pehzulh i pa i form a tuahmi kha nu in pehzulh in cangsuak dingin a bawm ding si. I Kawl ṭong in himi te kha ka lungkim tukmi cu a ṭhauh amah tiah hmang. A ṭhauh amah timi cu banhla kung pakhat a tlu, a rah le a vual hrih lo. A banhla le a vual ngaingai hrih lo, a tlu. A hung vual i a hmin tiang a din theinak dingah rua pahnih in kan khang i kan ṭhauh kan ti kei cu. Kan ṭhauh ve tein cui banhla kha a tlu zomi a si nain a hram i tidai in thei dingin rua in a rak do hnget ve tein a rahmi kha a vual ko in a hung cu i hmin ko i ei tlak tiangin a suak a ti. Cutawkah pa pawl in in kaihhruainak i in tihnak ah khan an tluk sawn ziknak khan nu in a ṭhauh amah rak do in ei cu ko i kan bawm awk a si le kan innsang hi Pathian i sunlawinak innsang ah cang ding. Cun innsang a fingkhawi ding a ti. Nu cu innsang fingkhawitu ding si. Cuthlu in innsang tuammawitu ding si. Tuammawi ding, duhdawt ding. I kan rualpi ti sehla, mucu sayama tindan a rak kai i, tindan mucu tlawng ah sayama a ṭuan i a ṭulsammi tete ka bawm ṭheumi sayama pakhat. Pasal a nei i an pa i thawn sung le khat u le nau thawn an simpi lo tikah, sayama ka tlung men ding, ka ṭhen ding i ti. Cutawkah ka ret, ka ṭongmi cu ziang si ti si le cu, Pathian in nunau cu mipa bawmtu ding in retmi si, fingkhawitu ding in retmi si, tuammawitu ding in retmi kan si. Curuangah kan innsang a kekkuai lonak dingah tuammawitu ding kan si ruangah nan let ṭhat lai i thu nan kammi te kha vun ruat aw ka ti. Zawi by force i lo kamtermi a um maw? Ol caan ah siseh, har caan ah siseh, kan um tlang ding ti nan rak kammi kha kei cu ka ti. Nunau hi ziangtluk di ka ri a ngah i, ziangtluk in mi lakah a cangvai thei i, ziangtluk in a sunglawi timi ah hin nunau in a innsang kekkuai lawn a kilkhawi thei maw timi khi nunau i a hleicetnak tin ka ngaimi si ka ti. Pathian in ka ṭongkam te tla hmual a neihter ve i an innsang kekkuai lo te nan um. Ka di a riam zet, amah khal in tuisun ni tiangah a lungawi. Sayama khai ṭum i innsang kek lo i kilkhawi theitu nunau hi leilung tlun i nu ropi na timi kha ka lungawi tuk i ti. Na duhdawtnak thawn na vun zoh a si le nan pa tla na lainat ding i hna a ṭuan i a bang i a thinso i a lo kawk caan ah, aw, kan pa hin in duhdawt i tluk in cawm i a bang tuk ruang i a ṭongmi si. Duhdawtnak thawn thinsau tein na innsang tuam mawi dingin na vun um ve tein a co ngahtu, innsang i a diriam biktu zo le an si ti si le cu kan fate an si. Laimi hi olsam tukin innsang kan ṭhek awk tikah riahsiat za a simi cu Laimi le baby home hi kan ṭhen aw thei lo. Baby home hmun tinah fale kan darh zelzel i ka rak hmuh dahmi le ka rak theih dahmi baby home pawl i nauhak pawl ka sut i nauhak 30 umnak ah ngakṭah timi fa hi pakhat lawng a tel. Innsang ṭhen aw fa si tam bik. Nu le pa an ṭhen aw, pi hnenah an tan, a kil thei lo, a ra ret. Nu le pa an ṭhen aw, nui hnenah a tan, a nu khual tlawn duh, a ra ret. Pai hnenah a tan, a pa in nupi dang a nei, a nupi in a ngaih lo, a ra ret. Ngakṭah ai in ṭang ṭhen si lo si le nupa ṭhen aw i fale kha ngakṭah tlawng ah kan tam. Cumi cu zo si ti si le cu pa in a ṭuanvo a ṭuan lo in nu in a ṭuanvo a ṭuan lo ve tein khai minung pawl kha a ra suaknak si. Curuangah kan innsang cio ah kan zoh ding. Pa in ka innsang hi ka kaihruai in ka cawm maw, ka kilhim maw, ka duhdawt maw? Nu in ka innsang hi ka bawm maw, ka fingkhawi maw, ka tuam mawi maw? Cui pahnih kan zohmi veve, kan ṭuanvo kan hlen veve te cun a dam biktu le ṭhangṭha biktu ding cu kan fale an si ti te kha. Nu le pa duhdawt awknak innsang i fale cu maw an dang ho ko. An ṭongkam hman a dang. Mucu ka rak zirh ve mi kum 3 ihsin kum 5 lakah nupa to a ringring i fa pawl an ra thleng tikah a tam sawn hi thla 3 hrawng ka zirh a si cun hite innsang cu an sinpi lo, hite innsang cu an sinpi. Hite innsang cu a pa in a nu a vaw ṭheu i a nu khal in a pa a to ṭheu ti kha ka khat hman thei mei. Ziang ruangah? An mitmeng in mi a khap lo ti cia ci tein an meng. Curuangah nauhak kilkhawinak i a ṭha bikmi cu nu le pa duhdawt aw derh do innsang kan kilhimmi kha si ti te kha. Cui fale cun nu le pa an duhdawt. Cui fate pawl cun nu le pa an duhdawt, nu le pa i chuan ngai. Cucu fate le innsang, Christian innsang kan si dan ding te ah sisehla, hitawkah Bible i zirhmi fanau kilkhawi dan, Dan Peksalnak bung 6, cang 4 ihsin cang 9 hi keimah khal ka zir rero i ka innsang khal i ka hman duh tukmi thil si. Judah pawl i hmanmi i Dan Peksalnak bung 6 cang 5nak kha cang 4 ihsin cang 9 kan zoh a si le, inn i nan um ah siseh, leng i nan suah ah siseh, nan colh caan ah, hna nan ṭuan caan ah nan fale pawl zirh au a ti. Cui zirh dingmi cu bung 6 cang 5nak kha si zirh in fial. Bawipa na Pathian cu na thinlung zaten, na nunnak zate le na thazaang zaten na duhdawt pei timi kha. Khatlam zawng si le cu golden law, sui dan si. Cui dan a thluntu cu Dan Peksalnak bung 28 kan siar a si le, a thluntu pawl i co dingmi thluasuah timi a um ding. Cui thluasuah pawl kha kan fate kan pekter duh ma, kan coter duh ma? Hitawkah cumi dan kha Dan Peksalnak bung 6 cang 5 kha si ma tiah Judah pawl in an ti. I kei tla Judah dan ka zingzoipi cu si lo nain MIT le MBC i ṭuai an tuahmi Bible tlawng i zir dingmi ECCD cabu sungah an nganmi te ihsin ka run lakmi si. Sima timi kha bung 6 cang 5nak te kha an ngan i a ti. Mesusa timi bawm te ah an than a ti. Bawipa na Pathian cu na thinlung zate, na nunnak zate le na thazaang zate na duhdawt pei timi cangfar, cangte kha an ngan i Mesusa bawm te an than i cui bawm te an thanmi kha ti. An fale pawl khualeng an suak ding tikah a bawm te an va dai i an lu te tin an tuah i leng an suak. An ra kir i a bawm te an dai sal i an lu te ah. Bawipa in ka suk ka sauh, ka leng ka suah, khatlam zong si le, inn sung ihsin leng an suah ding khalah khi sima te kha an thamter ta. Cu lawng si lo. I hlanlai i Bible film kan zoh a si le, David te pawl kan zoh a si le, an cal i an ṭemmi tete, an van i an ṭemmi kan hmu ding. Khakha phylactery tiah an ti. Nu le pawl in khai banbun pawl cal ṭemmi an tahsak lai, an phiarsak ah, a sungah Dan Peksalnak bung 6 cang 5 te kha an phiar cih ti si. An nganmi te kha. Cu ve tein khual an tlawn tikah khai Dan Peksalnak bung 6 cang 5 te kha an keng i, an keng kan ti mai ke. Cui an kenmi te kha hitawkah Bawipa cun an dung an hmai in ziangtik caan khalah a umpi, an thinlung an ruahnak zate in cing hai seh tiah nu le pa pawl in an tuahsakmi si. Cun cui an tuahsakmi kha bung 28 kan zoh a si le, cui dan a thluntu pawl i an thluasuah don dingmi kha khinah khinah tampi a ngansak. An bawm an kheng pawl ah thluasuah a si ding, an cicin thlakmi ah thluasuah a si ding, an tuurual pawl, an ranrual pawl ah thluasuah an dong ding, an lo rawl a suakmi thluasuah an dong ding. Nu le pa fate thluasuah don duh lo kan um ka ring lo. Cui thluasuah an don theinak ding a si ahcun Bawipa kha an thinlung, an ruahnak, an nunnak i an duhdawt ding kha kan zirh tengteng dingmi si ti kha tuizan ah hitawk hmun ihsin sim ka duh. Cucu ruangah pa le pawl khal in, nu le khal in, inn i kan um ah siseh, leng i kan vah suah caan khalah siseh, kan colh caan khalah siseh la, kan fate kha Bawipa in a lo duhdawt zia, phone i kan biak caan khalah Bawipa in a lo duhdawt. Tlawng an feh zik tata maw ti lawng kha kan bang lo kei uh. Ka fa Bawipa in a lo duhdawt. A hnathlam te i Bawipa i duhdawtnak caam ding te kha Dan Peksalnak sung ihsin ka forh aw duh. A pahnihnak, nan fate pawl thinhengter hlah uh. Khristian nundan le zirawknak thawn cawm uh ti si. Thinhengter hlah uh ti. Hitawk ah hin thinheng ti ah hin thinnater lo ding kha. Ka fa, na fa in i ṭul caan ah a taktak tein kan ti si le cu, kum 15, 16 pawl in in hai nawn lo, rualpi an duh sawn. In hai caan cu early childhood, kum 8 tangah khan in hai bik caan a si. Ka nu cu mi, ka pa cu mi an ti. Khavek in hai caan ah khan a cang thei tawk in kan pan kei uh, an thinnat lo dingah. Cun Kolosa sungah nan fale pawl thinhengter hlah uh, an thin a nauta pang ding a ti. Thinnau timi depression tiang a va thleng lo hmanah, ziang tiang a thleng duh ti si le cu, mi lak a tlan ah amah te a rinsan aw nawn lo. Mah le mah rinsan aw lo hi ṭihnung um tuk cu. Amah le mah rinsan awk lo ve tein a kiang pawl in cumi a ṭha, cumi a ṭha an ti si le, cumi kha a va thlun mei ding i nun ṭha lo ah a nung ta pang ding a ti. A netnak bik Thufim sungah, nauhak nundan dik zir aw, a tar tiangin lam a pial lo ding ti si. Nauhak kha nundan dik zir aw, a tar tiangin lam a pial lo ding. Nu le pa pawl, ziangtik tiang kan fate kan dampi ding ti kan rel thei lo. Ziang tiang kan nunpi ding ti kan rel thei lo. Kan nun, kan hnen i kan dam sung te ah, kan umpi sung te ah a cang thei tawkin nundan kan zirh kei. I thukham hlun sungah Tu hrawng kha thukham hlun ka siar i malte keimah te ah thazaang ka lak rero mi sung ihsin ka nun i khoih em em tu cu ziang si ti si le cu Moses si. Leilung tlun mi muahmuah ah Moses tluk i tangdor an um lo ti si. Asile kan zoh asile Moses cu a nu Jochebed in Egypt siangpahrang in nauhak kum 2 tang a that i cui a thahnak ihsin a luatnak dingah tiah a nu in tiva kap i hrambur te ah a ret i Faro fanu in a sar i Miriam in hi naute nawi petu dingah hin Hebru nunau na duh maw tiah Faro i fanu hnenah a va sut ngam. Hebru nauhak an that ti a thei cingte nain a nau i luatnak ding i Miriam in a va sut ngam kha Jochebed in a fale hi ziang tluk in ha self confident nei ding i a zirh ti hi ka buaimi si tu hrawngah. Cun ziang a ti lai ti si le cu Moses cu a nu in a um i nawi a thlei tikah Egypt siangpahrang i fanu hnenah a pek tiah. Khatlam zong kan ti si le cu Jochebed in Moses a co sung hi early childhood a yuai te lawng si. Nawi thlei cu kum 5 tiang maw kum 7 tiang maw si pei cu. Cui kum 5 le ti vel nau lawng a comi a fapa kha tangdor zet dingah a tuah thei. Cu lawng si lo. A miphun Hebru miphun duhdawt ding ko in a nu in a rak zirh thei. Cu lawng si lo. Mi hauha thei ding ko khal in a nu in a zirh thei. I Pathian i a thlanmi cu, Pathian i a thlan a thluasuah cu a si ko nain, hinahte ka sim duhmi cu, Jochebed in a fate kha a no lai te i ṭha te a zirhmi kha a rak neh tinak si cu. Kan fate hi an upat vivo cun in hlat vivo, kum 7 kum 8 an si tla cun kan kiang ih hman an duh nawn lo kan ti ke. Asile cu za ah za kan co caan hi kum 5 hnuai si. Cumi a yuai te ah kan duhdawt zia, Pathian i a duhdawt zia, Jochebed in ziang tluk in a rak zirh neh ti si le cu, Moses kha lam pial lo i Pathian nih mi hman ropi ah a suah thei si. Cun hitawkah keimah te ka nun i cawk buai em em tu hi, 2022 December thla hrawng ihsin ka nun i ka buaipi mi i evangelist ka si lo ruangah tampi cu ka thei lo nain keimah te ka buai em em mi cu ziang ruangah ha, Hannah thu ka siar cu. Hannah cu nau a nei thei lo i puithiam Eli nen, puithiam Eli in a thlacam dan a zoh i zuri tiang a pui cu hnuah puithiam Eli in a tawi zawng ten nau thluasuah, naute na nei ding ho kho, thluasuah a pek i Pathian in thluasuah fapa Samuel a nei. Samuel cu a nu in puithiam Eli hnenah hnawi a thlei hnuah a hei ret i kum 800 Israel pawl i thawihlannak a tuahsaktu Pathian le Israel mipi lak i hna a ṭuantu puithiam Eli kha ziang ruangah so Pathian i aw a theih nawn lo? Pathian in Samuel a biak daih. Rawngbawltu kha seh kan ruah ṭul tuk in ka ruat. Pathian in amah in a ṭuantu ding i a retmi, mipi aiawh i thawihlannak tuah theitu ding a tuah duh i a retmi Eli kha be nawn lo in Samuel ah a katsan. A pehmi kan siar a si le puithiam Eli fapa pawl cun Pathian an ṭihzah lo ruangah, Pathian ziang i an siar lo ruangah Pathian mi hman puithiam Eli kha a thih dan kan zoh tikah a fapa pawl thih thawm thei in a tokham in dunglam in a let i a ring ruh kiak in a thi ti si cu. Amah puithiam Eli nunnak kan zoh a si le pakhat hman Pathian hmaika a sual timi hmuh ding a um lo. Asinain a fale a kilkhawi ṭhat lo ruangah sar thih in a thih phah. Pathian ih aw a theih lo phah kha ka nun ih i cawktu zet si tite kha. I a hnuai ah Judah pawl in an fate pawl an kum ih zir ih an kilkhawi dan. Suak pek ihsin kum 4 tiang cu bawi vekin an ret ti si. Bawi vekin an ret ti tikah bawi cun a ṭha bik bik a ei ih a thu thu in an um ih a kuttang minung pawl in a duhdan hril an thlunmi kha hitawk zawn ah langter ka duh. Rawl lak khal ih a thaw bik cu bawi in a co ih rawl lak ih a ṭha bik cu bawi in a co ih tonak hmun khal ih a nuam bik cu bawi in a co ih a thu lo in ziang thu hman a feh thei lo. Kan fate kum 4 hnuai pawl kha bawi vek ih kan zoh ding kha Israel pawl ih an feh dan si. A pahnihnak, kum 10 an kim cun sal vekin an zoh a ti. Inn lam ih hnaṭuan tete pawl an ṭuanter thluh. Laimi nu le pa tampi hin kan fate hi hnaṭuan kan zirh lo ruangah nupi pasal an va neihnak innsang ah mualpho he he in voi hnih voi thum ṭhen awk ṭul ih kilmi tampi kan nei. Cui pawl kha hitawk ah kan zoh dingah ka duh. Sal vekin a timi cu zingten an thawhter, anmah le an kum ih mil ih an tlin tawk dingmi hnaṭuan pawl cawl laklawn an ṭuanter. Ram ziang vek ih kan um khal asile kan innsang hnaṭuan kha kan fate kha ni ni khat khat ah nu a si leh ding ih pa a si leh ding ih mino a si leh ding ih amahte a kepar ih din a ṭul leh ding ruangah sal vekin hi caan ah kan sor a ṭul. Thiam thluh ding, ṭuan ve ding, bel khal rawt seh, pakan khal kholh seh, innsung khal tansi tuah seh, a ihnak khal amahte bil seh. Cucu Judah pawl ih an tuah dan si. Kum 15 an kim cun pa vekin an ruat ih ziang hmuahhmuah kha thu an ron ṭheh ti. Hihi kan Laimi in kan cawn dingah ka duh zet. Innsang ah nu pawl in thuanthu vekin Pathian thu an sim a ti. A hram ṭauhtu nu an si cu. A pahnihnak ah pa in an hnam thu le an miphun thu pawl a sim a ti. Israel pawl. A pathumnak ah rabbi, synagogue ah an rabbi pawl in Pathian thu, an dan thu pawl an sim. A palinak ah puithiam in Pathian biak dan pawl, thawinak thu pawl a zirh. A panganak ah prophet cun Pathian hnen ih thusuak pawl a sim a ti. Khatlam zawng kan ti si le cu Judah pawl hi ṭhat nga in zirhnak an dong tinak si cu. Pa, nu in a thawk, pa in kawhhran ah Sunday school zirhtu kanmah vekin si le cu. Sunday school ah, cun biakinn ah pastor pawl in, pastor pawl hnuah hmun dangdang ih rawngbawltu, evangelist, crusade camping kan sawmmi pawl in, cutiin Laimi in kan ṭanmi kha kan bak a sual, kan step a sual. Bak hnih kan lan ih rabbi in kan thawk. Lilawn pakhat kan kai ih karbak pahnih lan ih kan kai cun accident ding ti ṭha si mai. A zuan ih zuan ṭul pei cu. Hinah Judah pawl ih sim dan vek si le cu kannih cu synagogue lawngah kan thawk cu maw, biakinn lawngah. Karbak pahnih kan pal loin bak thumnak kan pal. Ih tuizan ah ziang ruangah Judah pawl thu hi a hleice in ka thinlung ah a um ti si le cu, ih ca pakhat ka siarmi ah Ju Lu Miu Mia ih Kali Piu Su Piu Thawng Ni timi kha top 10 treasure ah an rak ṭin, an rak ṭin dah. Cuih an ṭinmi ah ziang si ti si le cu, Israel pawl hi a ti, 2015 kum, 2015 ah khan leilung tlun ih Israel pawl dinhmun kha an zoh, an zingzoi. Ziang ruangah ti le, 2015 ah Israel pawl cu tluk an zohnak ti si le, hitawk te ah dotdot tein ka run rel ding ih, 2015 kum ah Israel Judah miphun hi leilungpi ah 14.2 tan, tan 14.2 lawng an um ti si. Lei kaba lu ui thawn an tuat a si le 0.2 lawng si. 0.2 cu malte si cu maw? Asinain kum zabi 20 hnase Yasuh, kum 2000 hnase Yasuh i Judah miphun pawl an va zohkhennak ah ziang an hmu ti si le cu Nobel Prize ngahtu pawl i ṭhen nga i ṭhen khat hi Judah pawl an si ti si. Nobel suhsin. Leilung tlun i ngingchai i laksawng kan timi Nobel suh a ngahtu minung ṭhen nga i ṭhen khat hi Judah an si a ti. A pahnihnak ah America ram i huham a neimi pawl lak i zatek i 50 cu Judah miphun an si a ti. America ram ah. A pathumnak ah America ram i langsar zetmi, hminthang zetmi pamauhkha pawl i, pamauhkha pawl ah hin a ti. Zatek i 30 hi Judah miphun an si a ti. A palinak ah America ram i sapi, cule guitar maw, music lamah siseh, piahzat pawl ah an zoh tikah cui calai le music lam le piahzat lam i an zoh tikah 60 ya khainung hi Judah pawl an si a ti. America ram i million a tam sawn kan ti kei cu, America ram, sorry, leilung tlunpi i million ti i an hrilmi, kaba a chian ta song pokku ti an hrilmi cazin an zoh tikah zatek i 50 hi Judah pawl an si a ti. I Forbes in a ya a ti. Leilung tlun i million bik 40 an hril i a ti. Kaba a chian ta song pokku. Minung 40 an hrilmi ah minung 18 hi Judah miphun an si a ti. Cucu mangbangza. Minung le malte kaba lu i 0.2 lawng ten sinan, cutluk lawmmam i an sinak kha ziang ruangah so Judah pawl hi tluk i an ṭhanso ti kha an zoh tikah tui kan simmi kha an kilawk dan kha. Cui an kilkhawinak ah a pakhatnak nu le pa in an fate an kilkhawinak ṭha bik cu a ti. Mah le mah rinsan aw ding i mahte ke par i ding thei ding kha pakhatnak ah an ret a ti. Cui mahte ke par i an din theinak dingah anmahte i an tuah theimi pawl, nu le pa tampi cu tu hi, Sama Abigail te nih tla mu cu tlawng an tuah i, nu le pa tampi nih cu mu cu tlawng an thlah tikah Siama nih a bek khal a ret sak ṭheh, zuk a suai khal a si le a kut tlun in a kai ti vek kha. Tampi Kawlram mu cu ah kan buaimi si. Kei cu tu nu lam khat in ka zirh nawl a kum 10 si zo. Thla khat sung an bek retnak ka mik sat i, mahte bek khal a ret thei i, amahte kheran a kai i a hman dingmi a lak thei tiang kha si ka zirh duhmi. Mahte rinsan awk ding kha. Nu le pa hrekkhat khami khan uar la. Ziang hmuahhmuah an bek khal ret sak thluh, an hman dingmi khal a sin tin ret sak le sayamah ṭha ah an nei. A hleice in kut tlun i kan kai i hiti kan nganmi tla cu a ti. Nauhak hrangah ṭihnung um zetmi si, let ṭhat timi kha. Ziangah kan nauhak lai in rak uar em em mi. Cui siamah cu a ṭha tuk, an kut kai rori in a cawn par ah a totir a zirh kan timi kha. Nauhak thinlung kan rak that rero sawn si. Mahte rinsan aw lo ding i midang hngauhsan ding kan zirh sawn si a ti. Cumi kha Judah pawl cun kum 5 tang an si ihsin anmahte rinsan aw ding khan cui kum 5 tang pawl kha tui kan relmi bawi vekin tidai nan suah, Tidai ka ti a hal an ti kan suah. Ka pa i suahmi ka duh lo, ka nu i suahmi an ti si e, kan lalbawi nu i suah duh cun ti kir mei ding si mei. A lal lai si. Cucu ziang a si ti si le, amah le amah duhdawtaw i hnget khauh te a dingnak kha si a ti. Cule a pahnihnak Judah pawl in pakhatnak mah le mah rinsan aw dingin an sim, an zirh. A pahnihnak cabu duh tengteng dingin an zirh ti si. Curuangah Judah pawl cun cabu an duh theinak dingah tiin nau bokvak i a vak lai i ziang muahmuah a hmuhmi a kai a san lai caan te ah khan inn sung i an retmi cabu i a kil ah khuaitizu an hnihsak i nausevak tein khai cabu a va lak i a kai san ve tein a thlum. Cui a thlummi ei ve tein cabu cu a thlum timi an theihter ruangah cabu a hmuh tinte va tham duhnak, va hman duhnak kha hinah an piu ṭhawngsak. Cucu nu le pawl in sapi chit timi an retnak si. Curuangah Judah pawl hi a ti. Judah miphun pawl i an inn sung va lut sehla family library neih lonak innsang a um lo ti si. Cabu rori kha thupi nan ngai. Curuangah ziang tin tu tidanah pawl in an hmu ti si le cu kum 14 tlun Judah miphun nauhak rengreng cu a ti. Kum 14 tlun an si cun a ti. Thla khat ah a mal bik cabu pakhat tal an siar tengteng ti si. Kum 14 tlun. Kannih Laimi cu kum 14 cu ziang a cabu siar lamlam. Ingsa hman kan tuah paih lo cu. Kum 14 thla khat cabu bu khat a siar cun, kum khat sungah cun cabu 12 a si cun, kum 30 a kim ah cun cabu ziang maw zat siar ding a si. Keimah te ah thazaang ka pek duhmi tunah Sunday school zirhtu tla kan um men thei, a kaitu lak ka si, nu le pa tla kan si ding. Kan nun ah tuisun ni ah i Lydia nu te nih tinran kan kai i in rak support tikah tuisun ni hi dinhmun ka thleng. I cumi hlan i ka bawah nauh cawng te rel ka duhmi cu in rak zirhtu primary lai i in rak zirhtu Sunday school in zirhtu hi tunah cu kum 65, kum 70 a ti thlang. Cumi kan sayapa in in rak simmi cu ziang si ti si le cu, cabu nan hmuh tinte va siar au, a sungah sui tum um in ti. Primary ah sin sim. Cumi kha Laica zir ka cak tuk i Laica ka zir i ka thiam ve ten cabu ka siar. Lai ṭong i cabu siar ding um lo. Mizo ca ka pu in a rak nei i, mi ropui tirhkoh Paul a timi kha rak nei. Mizo Bible hman lai si cu maw, Falam Bible hman um hrot lo. Cumi lai ah ka pu in mi ropui tirhkoh Paul a ti kha rak nei. Inn lengah ka pu a to, a kiangah ka va ding, ka pu ka ti, oi ti, himi cabu hi ka siar duh ka ti. Laica ka thiam si ti, ai nau, himi cu Mizo ca si ti. Poi lo ka siar mei ding, kan sayapa in cabu hi siar au la a sungah sui tum a um a ti ka ti. Ka rak siar, mi ropui la, tirhkoh pu la, ka ti, ka pu in cu vek cu a san suak lo ding pakhat hman i ti. Cutikah nu le pa i zianghman timtuahsaknak tel lo riai ca ka siarmi cu ziang si ti si le cu, cartoon cabu kha, yukpiah hlanlai kha, wattu yukpiah pawl kha kan khua sungah inn khat in a nei a um, zuzuar nu na nei. Cucu ka siar duh a si le a zuzuar sim khat bom ṭul bu khat san ding le a zura in pawl kha no thum hrawng ka pek le bu khat in san. Cunah phun li ka kai. Cartoon te ka siar i a ziang thu la cu ka thei lo nain ka rel duhmi cu cutawk in Kawl ca siar duhnak timi in pek i phun hra ka kai ah wattu cartoon yukpiah pawl hi uk 150 luan ka siar. Ka ra siar rei tikah ziang tiang ka siar ti seh cu Chin ṭhawng pathum ka ti kang. Zan i phiawng rei ka vannak ah ka siar i ka siar rei tikah ka theihmi cu ziang si ti si le cu wattu hi cancan a sahmi khi zan khat ah ka ṭheh thei. Siar ṭhang i a rak dandan cu. Ti zut zawn ti rori in ka siar thei. A poimi cu khai ca kha Khristian nun le nitin nunnak i hman dingmi si lomi kha. Ka ca rak siarmi kha ca ṭha hmuhtu ka rak neih lomi kha poi. Cumi cia kan Sunday school zirhtu phun 10 ka ṭheh pek ah kan Sunday school zirhtu pakhat in tantaya na lung ta u beh ṭanga ti vek kha in rak san sak i pangkalimia manuan si chin ti pawl kha cu pawl ka rak siar tikah Jesuh i thu Peter i thu tam sin kha tawk ah ka rak siar ngah. Khi tawk i cabu ka rak siar paih pek te phun 4 kiangkap ah tu ti vekin cabu rak tam sehla timi hi ka ṭuat ah hin ka riah sa ṭheu. Cucu nan fate kha kum upat hnu lawngah si lo, an naute ti sin ca duh dingin kan tuah ṭul. Cui ca duh ding i kan tuahnak cu ICDP timi kanmah ECCD course i an rak tuahmi video sungah na fate kha ti Kawl ṭong tein a run salmi cu sa ṭaw reh khali lu chin dala, sa chit reh khali lu chin dala ti si. Cathiam fa maw na duh? Ca duh fa na duh? Cathiam cu maw a thiam ding nain a thiam lawng si a duh nawn lo tikah a zir ding a cem le ca a siar paih nawn zik lo. Ca duhmi cu ca a hmuh tinte um thei zik lo. Laimi in tunah cabu pa tete kan suahmi te khal uk khat 2000 khal si le Kawlram i thil man ol bik hi cabu man si ding ka ti. 2000 man in cabu ṭha ṭha lei theih cu. A cu rori kha zohman in ca kan siar paih lo. Ziang ruangah Kawlram i a rak target mi pi ngiai cu sa ṭaw mel, sa ṭaw rala, sa ṭaw rala, sa chit rala timi kan rak sut a dah lo. Cui ca duh fa kan neih ding cu na ti. Nau a pai laitu nu in naute thla 5 a kim cun a leng i aw pawl a thei a ti. Luk bung 1 cang 26 kan siar a si le Elizabeth in fa a von thla ruknak ah ti a um ding. 39 kan va siar a si le Mary in Elizabeth a leng ti a um ding. Mary in Elizabeth a va leng tikah Elizabeth in, "Ka bawinu in i rung len hi ka sung i naute a lungawi ai puang tuk i a khir a zuang," a ti. Curuangah thla ruk cun zi a leng tan thei thluh tinak si. Kan Bible ah um. Curuangah khai thla 5 thla 6 a simi naute kha nitin inn kan um phah in ca kan siar sak i a suah hlan ihsin kha naute tui ca siar a cu ho kho maw? Sun nai 12 ah kan siar a si le 12 ah siar ringring ah u ti. Thla khat luan na siar i pelh pang aw le a lo sit phek phi mai ding a ti pum ah. Cucun a rung suah si le khai thuanthu bu te pawl kha siar sak vivo aw ti. I khalami a um, Zangiat le Ngawn ṭong hmang le Khualsim ṭong hmang kan um si tla le Kalimiu i lumu a phuaih si pawl in tu hi UNICEF i tuah sakmi thuanthu bu an zem rero. Laitlang lam tiang an kuat. Cui thuanthu bu pawl kha zuk tete thawn a ummi si. Kha kha naupai nu in kan siar ding. An ra suah hnu i lahta a yuai sin kan siar sak a si le sa ca duhnak, ca ngainatnak an nei ding. Cui ca a ngainatu cun a lulu in Bible khal a siar paih kei. Bible a siar khal le nuam takin a siar kei. Ca thiam pohpoh in ca an duh lo ti kha kan theih dingah. Cucu Judah pawl in an fate kha an tete sin ca duh dingin an kilkhawi lawng si lo. Kum 14 an kim cun thla khat ah uk khat ca an siarter ti si. Cule innsang ah library an ret sak. A pathumnak ah ngiah fimnak timi hi thupi bik i ret dingin an ret a ti. I kei ka fiang dan cun fimnak timi cu Pathian hnen in a ra i thiamnak timi cu zirnak in a ra tiah ka ṭuat. Keimah ten cutin a dik ve ka phuan. Fimnak timi cu a sia a ṭha theihnak. Hi ka ṭong a mawi a mawi lo ti kan theihnak. Mi tampi cu zirnak ah degree sang pipi an thleng nain tui ka ṭongmi hin mi a ti na maw na lo ti kha an thei nawn lo. Tui Tui ka cang dan hin mi hrangah a na maw na lo ti an ruat nawn lo. Thiamnak a san a si le thiam sang lo pawl hrang i phurrit ah an cang ṭheu. Asinain Pathian hnen ihsin a rami fimnak thawn a ṭuaimi thiamnak neitu cun an thiam sang deuhdeuh a si le mi hrangah an kur niam deuhdeuh. Rua vek kan ti pei cu. Rua tla a sang deuhdeuh si le a zim kha leilam ah a ra kur sa. Cucu Judah pawl in an fate kha fimnak, thiamnak timi kha duh dingin an zirh a ti. An fale pawl thu an sut a ti. Kan inn hi rin lo pin meirung kang bang ta sehla, ziang mi han a lak suak ding tiah an fate an sut a ti. An fate pawl in kan bizu, kan neihmi cumi ti ka la suak ding ti i an ṭong a si le nu le pa pawl in, "E, a hin ciat hrih lo," tiah an ti. Asinain fimnak a cabu pawl a khawlmi thil le ri, a thluak hrang i a manmi thil le ri kha pakhatnak ah ka la ding ti i a cabu le a fimnak zirnak pawl ka la suak ding ti an phit cin tiang kha nu le pa in an zirh ti si. Neih le siah le sui le ngun pawl cu cem hman sehla fimnak kan neih cun a cem thei lo kan ngah sal, a cemmi kha kan ngah sal thei. Asinain fimnak kan hloh a si ahcun sui le ngun le thil le ri kan neih khal a si le hmang ṭangkai lo ah a cang ti kha a pathumnak an fate an simmi si a ti. A palitnak, cabu tampi a phurmi lak vek si aw hlah u ti. An fale sakapung an simmi cu cabu tampi lak cun fimnak a tom a tom i umnak a simi cabu kha a phur nain a phurmi ca i a san a thei lo ti. A ṭhatnak khal a hmang thei lo. Curuangah an fale pawl thu an sim tikah lak i cabu phur vek si aw hlah u timi kha an simmi si. Kei cumi kha, kimi mi pawl ka siar thluh hnu kha tu kha Bible hi a thok ihsin a cem tiang voi ziat ka siar suak timi khi ka rak uar zetmi si. Asinain tu hnulam i ka uar salmi cu hi ca pawl ka siar in Bible ka siarmi ziangzat kha ka nun ah a ṭhathnem timi kha tu kha ka target sawn a cang. Cang ziat ka siar, bung ziat ka siar ti aiin tuini ka siarmi in ka nun ah ziangmi ah i thleng timi te kha. Cucu Judah pawl i an fate kilkhawi dan a si timi te kha hi tawk zawn ah sim ka duhmi sisehla, a hnuai ah pa bik in fale pawl ngaihsak lo i a um a si ahcun a ti. USA pawl i, US ram i data an kauhmi te online ta ka rak lakmi si. I pa i ni thusim ding in rak fial ah himi te kha ka rak lak dahmi si i Kansas i 2011 i an data kha. Innsang suahsan i inn nei lo i vakvai pawl khi a ti. Za i 90 cu pa i ngaihsaknak a dong dah lotu an si a ti. Pa i duhdawtnak a co lotu tla an si, pa lang lo i suak tla an si a ti. Cumi zawn ah hi tawk zawn te ah ka bet duhmi ciang si ti si le cu. Innsang suahsan i inn nei lo i vakvaimi kha hmun tinkim ah an pung. Fumfe nei lo kan ti kei cu, vakvai kan ti cun anmah le anmah a tikcu le caan i zir i zir awk ding le nundan ding pawl an nun lo ruang i an vakvaimi si cu. Mah le mah control a thei lo, zuan in an in an in an in an netnak cun inn le lo nei lo nan um. Mah le mah control a thei lo, hnaṭuan pakhat hnu pakhat an suak, an suak, an suak i a netnak ah vaivuan an suak. Cu pawl kha za i 90 cu pa nei lo, pa lang lo, sawnfa. Cumi le pa nei cing i pa i ngaihsaknak le duhdawtnak a co lotu fa an si ti si. Dutiya kaba sit lai ah Judah pawl minung ting 6 a rak that i ziang maw zat thawnginn sung i a rak thlaktu Hitler. A IQ cu a sang zet nain a EQ in a thlun lomi Hitler ruangah Mizo pawl in hla an rak phuahmi te tla kha, German ral lian ti kha mi tampi nupa ṭaangṭhen ah an cang i, nuthlawi ah an cang i, nu le pa nei lo fa tampi leilung tlun ah tuisun ni tiang ralpi voi hnih lai kan pu kan pa pawl an rel ning thei lomi kha. Cui ral dohnak i a hrampi a simi Hitler in a ṭongmi cu san a ra thleng lai dingmi, a thleng aw dingmi san thar ahcun minung hi zat cu an thih a phu ko a ti men. Ziang ruangah? Amah kha a bo ah nauh cawng MCC i Sia Hlai Lin Ṭhet in rak sim dahmi cu Hitler hi a ti. A bo ah cu a nu in a pai lai ah zo a pa ti theih lo sawnfa si a ti. Sawnfa nana cu a nu ningzak cingin a pai ding. Pa zo ti theih lo cu pai duhdawtnak co dah lo. A nu in a ra suak i a kilkhawi a IQ te ṭha i fimnak ah a ṭhang i buchukci tiang Hitler German ralbawipi tiang a seng nain a IQ a ṭha nain a EQ te a ṭhat lo tikah ralpi voi hnih i ral kan do a si le minung ziangzat an thi ding i ziangzat an ṭap ding i nauhak ziangzat nu nei lo pa nei lo ah an cang ding ti a thei nain a thinlung in a zawnruah thei lonak kha pai ngaihsaknak a rak don lo ruangah a si. Cun a pahnihnak, America i mino an si lai i tlawng inn sung, thawng inn sung thleng. Mino timi cu kum 18 tang tla si, kum 30 tang mino tiang maw? Nauhak le mino an si lai i thawng inn sung i a thlengmi i 85 hi a ti. Pai ngaihsaknak a dong lotu le pai duhdawtnak a co lotu pawl an si a ti. High school ṭheh hlan i drop out pawl tlawng bang. Laimi tla cu kan tam tuk cu maw? A lerat kan hung thleng i phun nga phun ruk ah ṭan khat ah minung 40, 50 kan um i phun 10 kan thleng le minung 10 bak kan tang nawn lo. A leran ah kan hlo thluh. Mai tlawngkaipi cio kha vun ṭuat ah lo, kei tla hi tlawngkaipi phun 10 kai ka nei lo. Phun 10 ong ka nei lo. Ziangahtile an rak bang cingcing i phun riat kan thlen cun minung pasarih pariat te lawng kan tang. High school drop out kha. Cumi i zatek 71 hi a ti. Pai ngaihsaknak a dong lotu fale an si a ti. Laimi tla hi cu a hmaan tuk ding ka ti. Kannih i nauhak lai i nupi nei pawl, tuizan nupi nei, thaizan fala leng daih ti au la. Fate ngaihsak lamlam. Nupi nei cing i leng i suak tam thei mipa kha uan ah kan neih cu. Mi hnen i caan hmang thei tam kha mipa kha uan ah kan neih. Cuve tein fa le pa pehtlaih awknak ti um lo. Zinpi pa le ton le, ui, ui, ka pa khi kan timi hmuan i luh ṭul ti au la. Mai pa tong tla sa le ral, sa le ral aiin, ki ka rualpi nu in kei cu muthla aiin ka pa ka ṭih deuh ti. Kan tlawngkai lai ah. Phun riat kan kai ah a ṭong. Nem i ti oi ka ti, kei muthla ka ṭih lo ti, ka pa ka ṭih sawn a ti. Lai dan i kan ṭih bikmi muthla ai man in kan pa le kan ṭih cu kan thinlung thaw cun pehtlaih dan ding a um lo. Curuangah pai ngaihsaknak duhdawtnak a co lotu hi high school i a bangmi 71% hi America ram khalah nauhak cu ve an si. Nauhak pawl pa le ṭhatlonak tuahsaltu hi a ti. Zatek 100 ah 120 silam kha a betmi kha. Percentage hman in a daih lo. Nauhak pawl par i pawngsual a tuahtu kan ti bei ke. Kum tling lo va pawngsual sal. Nauhak kum no tete khawmpung phiat in hna ṭuanter. Lukungku in hna ṭuan pawl. Cumi pawl i percentage 120 hi a tlam tam sawn. 100 ai man i a tam sawn hi. Mah nauhak lai pai ngaihsaknak le duhdawtnak a co lo an si. Cun 85nak, 85%. Nauhak nuncan rem theih lo le kilkawi theih lo mi a ti. Tu Kalemyo ah a si le cu, Tahan si le cu TNT camp a um. Zuphiatnak, siphiatnak. An nuncan rem duh ah kum 17, 18 kha TNT camp ah an ra ret. Thla 6 tiang a ṭha, inn thleng le siat lala. An ra ret lala, kum khat an ret. Thau lelli ten suak. Thla li hrawng le siat lala. A rem i rem sal theih lomi nuncan rem theih lo i 85% hi pa i ngaihsaknak dong lomi an si a ti. Mino mah le mah nunnak latu, that awtu i zatek 63 khal hi pa i ngaihsaknak dong lotu an si a ti. Cun kum 18 kim hlan i naupai a ti. 18 kim hlan i naupai timi cu kum kim lo i naupai zatek i pasarih hi a ti. Pa i ngaihsaknak dong lo ruangah. Cumi cu pa pawl in kan theih dingmi cu nunau le mipa kan dai awk tikah phu dat le mah dat timi vun tein hitin a dai awk. Cui a dai awmi vun te ti a dai awk khan mipa i hormone, phu hormone kha fanu pawl in an dai ngah ringring a si le ngaihzawng an va neih sal tikah mipa in test an rak tuah, mipa pawl cu test le an hmang tuk cu maw? Test an rak tuah tikah lop le lai ah zin khung in control a thei loin mipa duhnak thlun hngal loin a pa i nen i a rak ciahmi ruangah self control timi kha neih phah. Pa i fanu a rak pom, a rak dai timi a thupit zia kha. Cumi a tong ngah lo cu cu accident i pathama yingkhung sa a yue. Voikhat yingkhung nak i va cang sual ci i pasal va nei ci lan kum kim lo i naupai timi te kha. I cumi si tikah tuizan ah pa kan tam i ka phur zetmi cu himi hmuahhmuah percentage a sia zetmi lak i percentage a tam sawn hi pa i ruangah a cang thei. Ka ngan ngah lo nain ka sim ding i ka ya ṭhami cu Joseph kha a pa a u le in an zuar tikah kum 17 a si. Potiphar inn a thlen ah kum 17 ti mai ku. Potiphar nupi in a mithmai in a thlem, a aw in a thlem, a taksa rori in a thlem. Asinain amah le mah rinsan aw in khai thlemnak lak i ta. Taktak tein kan ti le 16, 17, 18 tiang cu mipa thisen a cah lai fang si cu maw? Nupi nu pacang cia kan si cia ruangah ṭong huah hau men in a piak a fim mah te zoh man i mah te dok thei a yuai ti mai ke. Cu tluk i thisen cah lai tak si. Cumi lakah amah le mah a control a thei timi kha hi tawk view in kan zoh a si le Joseph cu a pa in a tarnu i a neihmi a fa si ruangah a duh cuang ti kha Bible sungah a lang. A pa i duhdawtnak a co cuang tikah mah le mah rinsan awknak, mah le mah control awk theinak kha Joseph in a neih ruangah khai Egypt ram i Potiphar i nupi thlemnak khal kha a do neh thei. Cu lawng si lo. Pampi a ra tlung i, pampi a ra tlung i a unau hmuahhmuah kan ti ke. A unau hmuahhmuah a nen an rat tikah kha tluk i a par i rak tuah setu pawl kha a letling in duhdawt le ngaidam theinak thinlung a neihmi kha a pa i duhdawtnak khopte a rak comi ruangah si timi te kha tuizan ah hi tawk hi pa view in ka tuah duh. Cumi te kha hi tawk i sin sehla i a netnak ah tuizan i Bible cang ka hrilmi cu kuat khat Timote bung 5 cang 8. Sikhalsehla mi pakhat cu a sungkhat amah i innsang sung hman kilkhawi loin zianghman ah a siar lo a si ahcun a zumnak a dungtun a si i zum lotu hnak hman in a sual sawn a si. Mi pakhat a ti, zumtu zum lotu a ti lo. A innsang hman kilkhawi loin zianghman i a siar lo a si ahcun zum lotu hnak hman in a sual sawn tiah hi tawk Bible ah kan hmu thei. Curuangah Bawipa Jesuh in Jerusalem ihsin Judea ah, Judea ihsin Samaria ah Pathian thu sim ding hmanah a fial dan kha kan zaten kan Jerusalem a simi kan innsang i kan fale kha pakhatnak i kan ret lo a si le Pathian mithmuh ahcun zum lotu hnak hman i a sual sawn kan si timi te kha hitawk hmun ihsin thazaang pek ka duh i tharthawh awk sal khal ka duh. Ziang ruangah kan innsang sung i kan fate hi Pathian in a hnen i kan hruai thleng ding i ṭuanvo in pekmi si. I Judah Sakapung tiah ca ka siar ngahmi pakhat ah a ngan awmi cu Pathian in leilung tlun hmun tinkim ah amah in a um cilh thei lo ruangah amai aiawh ah leitlun ah nu le pa a thlah tiah an ti. Cucu Judah pawl i ngaidan si. Curuangah Pathian i a pekmi an fate an kilkhawi ṭhat kha Pathian i hna kan ṭuannak a si tiah an pom a ti. Tuizan ah kan inn sung i kan fate rundamnak ngah dingin an thlarau Pathian hnen i kan thlentermi kha missionary ropi bik kan si timi kan mindset kha kan Jerusalem hnuah Judea ah kan feh kei uh. Cuih hnuah Samaria kan pan kei uh tite thawn thazaang ka pek duhmi sehla, lungawi nan zaten Bawipa in lo thluasuah hram seh.